74 boni bisi umoro no chwngno kwbangma chwngno boni samung bai kok bai chwngno kwbangma no chwngno phunukha tei samung bo tang rwkha se. Jephru o bubagra chwngno Tipra Motha ni khaimani yagulo kwbangma boni hamjakmani mari lai thangnai corona hi covid a jorao bo haino chwng kwbangma no chwng bubagrani hamjakmani mari mankha hai se. Tripura rajyoni joto ongsoni borok Tiprasa ki Bangali jotono no Bharat borshoni kwbangma jagao Tripura hani borok rok kwchawi kwbangma chathai nungthai bebak no obab wng tongmani jorao bo Bharat borshoni kwbangma rajyo no rohorwi cha rowi nogo toi phaikha hai se. Boni yagulo bo chini ADC o election phaimani, phai tongo a jorao bo haino jora kisisa der bosorni, der masni jorao no chwngno Tipra Mothani sorkar ADC o toi phaikha. Omo bo haino boni mohima. Bono chwng sinani ni nango hai se bubagra, bubagra no, bubagrani tongmung bo jonogon tei boni projarokno hamrwnani boni hamkraini bagwini samung khaio. Omono se chwng sara Tripura gwnangwini chwng message ma rwnai hai se. Chwng tini or jagao national party khaio, regional party khaio, or jagao beda bed wngmani kunu karon kwrwi. Chwng mankha hwnkhe kaham no, kintu regional party no sobcheye tola kwlwi rwkha hai se. Lai thangnai prai 70-72 bosor jora, tasik jora chwng chini regional party khlaiwi chini Tiprasa o sobcheye no chwngno kwlwkjak. Jotoni se kesebo ma tongo hai se. Omo chwng tongte, tongte, tongte no tabo chwng rak sok paikha. Tabo kheno chwng bachawani chengkha. Bubagrani netritwe chwng tabok bachawani chengkha. Sudu Tripura rajyo ya, Bharat borsho ya, chini sara biswo o no chwng sinijagwi tongo tabok Bubagrani netritwe Tipra Motha hwnwi. Omoni bagwi se chwng jotoni se kwrak khe chwng bachana nango teibo hai se. Chwng kuno dino no or jagao Bubagra Tripura o kwrwi jora hwnkha hwnkhe khoroksa tei khoroksano yak se solaio. Kintu o tongmungni chwng totally ni phataro ma phainai, chwng ma hamjak lainai hai se. Netritwo selaiwi kuno lab kwrwi. Chwng ekmatro chwng phiyokjani nango hai se. Aro jorao chwng jora jorao kwbangma nuk mano, post position no twilaiwi chwng tabok phano podre porok laiwi chini neta ni bisingo hai se. Omo totally no bondo ma khainai. Chwng Bubagrani kok bai no ma cholinai, Bubagra je nirdesh rwo bono no chwng samung ma tangnai hai se. Bubagra chwrai kho, chwng bai baksa no boyos, boni jorao se bo sara biswo kwrwngwi chini hamkraini dopha chwngno bahai khe bo kwlwgwi tongkha, bahai khe bo chini odhikar, sangbini ni odhikar maya wng tongkha, o kokno pirwi tongkha hwnkhe, chwng jehetu 70 bosor, 72 bosor chwng hakhe swkhwlwkjak tongmani, o samungno chwng bahai khe charwi tisanai. Chwng Bubagrano loge ma rwlainai, thwiyasak jora chwng loge ma rwnai hai se. Bubagra bisi sora bo naiya hai se. Takswk jora prai 6 theke 7 mas jora kaham khe rwdi, ang nirokni bagwi kaisa ya kaisa solution khlainai khlainai. Omo 100% guarantee rwwi sai tongo. O jorao bo chwng tabok phano kisa misa chwng national party khaiwi ulo mulo ulta pulta wnglai tongo hai se. Kintu phatarni jara national party khaiwi takswk jora Tiprasani hamkraino katogo, Tiprani hamkraino bahai khe bo rukoi narwknai. O monobhab tongkha hwnkhe tinini bisingno yakar di hai se. Saimano chwng tini Bubagrani netritwo no chwng tini oro chwng Gumoti district ni kaisa zonal office kwtal mano hai se. Boni thumphani samung. Boni bisingtwi no chwng sara Tripura o tabok atta district o atta no chwng zonal office tongo, tei kwbangma chini sub zonal office tongo. Boni bisingtwi no chwng tabok chini Tiprasani hamkraini samung tangwani chengwi tongo. O jorao lai thanaini koyekta somoi bo no chwngno tam khai khe chini oroni no wngwi minister chwngno kwbangmano chini hamkraini samung kasok khai se. Omo ang ma sasinai, tini Bubagrani achaimani sal chwng kha tongthok laiwi, mwsa laiwi, enjoy khai tongmani jora hai phano ani bwkha tong maliya, bwkha khe khe ma tongo. Chwng oro jago Tipra Motha phaimani yagulo chwng ta sasinai taklaini bisio bo haino 22-23 ni chwng kwbangma chini beneficiaries chwng rwnani chesta khaimani hai se. Chini kwbangma chini side ni chini village committee ni monitoring committee rok sorok bai samung talaimani bisingtwi Gumoti zonal no sasinai, Gumoti zonal o 175 hectare ni chini forestry, agroforestry, tei chini rubber bagan rok khaimani bangwi chwng beneficiary approval nawani bangwi ready. Lai thangnai ni jora bo tam khai kha chini oroni BAC chairman, tabuk khe to montri ni wngkha. Chini baba bo, chini baba bo gosibo, Babaji Rampodo, bo chwngno approval roliya. Prai 350 beneficiaries tabuk chwng maliya hai se. Omo ang jotono no tini no srai srai khe sirwi rohornani muchungo. Aswk bai thaiya, chini Gumoti zone ni kwbangma area o teibo kwbangma no somosya ai khe tong sibi kai se. Kwbangma no chini beneficiaries chwng rohorni moton sani romaliya, kwbangma yang BAC chairman koyekta tongo, borok no bo ribai nahoi sawai rogwi bondo khai rogo. Omo hai chwng minister nangya. Omo hai minister bai chwng kuno dino no santi maya, kuno dino no chwng phiyokjak maya. Chwng ekmatro Bubagra hai netto, Bubagra hai leaders, jehetu chwngno bo chwng bai baksa no tongni muchungjak je phro phano hai se. Aswkno sani muchungo Bubagra tabuk phano bo rugi bemar ni jora phano chwng bai kagni muchungjak ya hai se. Bubagra chwng bai thansa khe tongni muchungjago. Bubagra hamjakmani mari kwbangma jorao no chini jorao phaiwi chwngno kok sani muchungjago. Phiya ba boni rugini bangwi bo sara phano lenglanani jora nangmani, phiya ba bo belaini kha hwlaijak hai se. Thadi Bubagrani rugino chwng harnani hinkhe chwng jotono tabuk thansa mangnai hai se. Thansani bisingtwi chwng joto mai manai hai se. Omo hai chikon makon beneficiary tini bisi hajar ki hajar, lokho ki lokho kasudi. Kuno motei chwng omo torok bai chwng success wngnai hinwi chwng uansukya. Chwng chini thansa sinang, thansa wngnai, thansa wngwi chini Greater Tipraland jephru wngnai, aphuru bo chini naksongmani chini bebak samungo chwng manwi manai, bo se chini main kok hwnkhe hai se. Tini oroni bisingni tei ang sanai chwng thansa ma tongnai, Greater Tipraland chwng chini bisingo manai manai. Bubagrano chwng jeswk phano kubunni, soitanni bokhorok bai mihing rojagwi Bubagrani kaya swnamwi lathi rwlai swprak laiwi jepha khaidai se. Omo bai kuno dino no chini hamjakmano chwngno kasui maya. Chwng teibo hamjakrwk hamjakrwk hai se. Bubagrani hamjakmani mari lai thangnai o nuk mankha na Agartala ni town hall o. Bai khe nuk mankha chini prai 11 theke 12 hajar chini borok tabuk phano chini Bubagra bai kwrwngwi phai tong hai se. Khe phaidi chwng bwskango teibo kwbang kwrwng lainai hai se. Jotono no ang aswkno request khainai, chwng para thangdi, chwng kono party rok bai chwng walaibani, bolaibani ya, chini hamjakma bai se chwng bwskango agongnai, bwskangni chobano toi phainai, Greater Tipraland no chwng hamjakma bai se tikhawi toi phainai hai se. Aswk nwng swng ani tinini Bubagrani sal palaimani jorao, jora aswk kwbang naiya, chini bwskango teibo chini okra rok tongo, borokni bisingtwi chwng teibo kok kaham kaham khnalainai. Aswk nwng swngno jotono no hambai, Bubagra ayuk lokthung, Bubagrani ayuk mol brum brum no hakheno kwrwngwi tongthung, sak kaham khaiwi, tei chini oro phai sok phainai chini kwbangma chini different chini village committee ni joto adong srokno ang haino hai hambai yapharwi ani kok phirsi samano oro mwthangkha, jotono no hambai. Belai kheno hambai chini joint chairman no, chwng omo hai kheno panda phologwi thanglainai, kebo ta thangbai jadi, chini oro kwbangma no rwchanai, mwsanai tongo, chwng tini salsa no chwng tongthogwi jotono khatung khaja khlaiwi thanglaiyano. Phaidi chwng tabuk kok khnalainai chini Killa Tipra Motha ni wngwi convener Sir Jyotish Jamatia Mahasoino moncho phaiwi kok narwknani bagwi. Tei kaisa koimung chwng je mansa chatiyok lainai kok kisisa khe 5 minutes o pairwnani bagwi chini oro kwbangma no leaders tongkho, chwng je mansak chwng daiti pairwnani chesta khailaiano. Hambai. Hambai. Tini belai khe chwng khakchangwi tei kha tongthogo. Tini chini Bubagra achaimani 44 years kakha. O salo joto chini nok huk yakawi satung kwpra phano chwng oro palai hinwi phailaigo. Puila o chini o pandani achukphang okra, bono ani khapangni hamjakma. Teibo chini ADC ni Honorable CEM, borom gwnang Purno Chandra Jamatia, bono bo ang khapangni hamjakma. Teibo chini EM, ani EM, borom gwnang Rajesh Tripura, bono bo ani khapangni hamjakma tei chobani chibai. Teibo chini dignitaries, joto block committee, YTF, Tipra Motha, TWF, tei chini oro TEF, tei senior leader, tei bo oro joto region ni phainai, para para ni phainai jotono ani khapangni hamjakma yapharo. Tini chwng 44 years mamani, chwng o 44 years o chwng tabuk bono loge rwlakha khe chwng twma manai, o bubagra chini bagwi twma khainai. Bo si chwng tini smai tang thai je bono loge rwi thangkha khe in next few months, tei kisa mas bisingo Tripura hasteni itihas haino hai swijak tinai. Nirok jotono muitu ma khna. Tripura hani itihas je jorao thansa wngo, aphro jorao no swijago. Tabuk haino hai, chwng bubagra chwngno loge rwma bai, chwng joto tabuk thansa wngma kha. Chwng tabuk teibo kwrak khe chini takhuk bukhuk tini smai tang thangbai ono chini takhuk bukhuk je bubagra nung homani no buchiya, hamjakmung no buchiya wng tongnai. Chini bubagra je babai hamjakmung tini si gari kuplung bo flood wng tongma jaga o rohobo. Tini protiti block o YTF sono dagewi robo nok tang robai di. Nukhung kwrwi no, bo hai khe boi pha pai rodi, hamjakmung mangno rodi hi hwnwi tongma bisingo chini block committee songbo chini CM bo roma bai borokno tini nok tang rowani borok tei baisa saktharlai tongo. Aswk hamjakmung kwplwng chwngno roi tongma jorao chwngbo tabuk bubagrano tini o sal kwthar salo chwng joto smai tang thanglaiwano je boni hamjakma kwplwng hai khe chwngbo hamjakma kwplwng rwlainai chini takhuk bukhuk je tabuk phano buchiya wng tongmani bubagrani hamjakmung je boni thansano buchiya chwngno aswk khe kaham North East ni bisingo manglai kaham kuk si chwngno ronai hi bo sai tongma jagao chwngbo bo hai kheno hamjakmung kwplwng rok khe chini takhuk bukhuk je buchiya tongnai rok jotono phainai. Tini boni health belai ni haya.